Reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Bilal Durrani, entrega ekipamentus vijilánsia no kualidade bee ba Ministériu Saúde no asina nota transferénsia. Serimónia entrega ekipamentus vijilánsia no kualidade ne'e hala'o iha salaun UNICEF Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 19, fulan Dezembru, tinan 2022. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, durante ne'e Ministériu Saúde halo ona teste kualidade bee hemu nian. No daudaun ne'e haree liu ba bee sira ne'ebé mak uza, no durante ne'e hetan bee hanesan kee iha rai-laran, no dala ruma balun hetan fali husi foho. Liuliu ba bee sira ne'ebé mak husi rai okos. Daudaun ne'e Timor-Leste mós iha ona ekipamentu teste bee, maski seidauk iha fábrika boot. Sentru saúde ho postu saúde sira natoon ona hodi halo análiza ba bee sira ne'ebé mak iha rai okos. Teste bee kualidade durante ne'e ita iha Ministériu Saúde iha Hospital Nasionál halo teste bee hemu nian. Maibé agora teste bee ida-ne'e, haree ne'e para liu ba iha teste bee sira ne'ebé ita uza. Haree ita uza durante ne'e ita hetan bee husi ne'ebé, ita bee ne'ebé ita ke'e, bee mak husi rai-laran, iha mós bee ne'ebé mak ita hetan dala ruma husi ninia fontes ne'e mai husi foho, ne'ebé mak ita koleta. Maibé ita la hatene loos bee ne'ebé mak ita uza ninia kualidade halo saida. I satan bee ne'ebé mak ita uza, ita mós uza para bee ne'ebé hemu nian, bee hemu nian. I liuliu ba bee ne'ebé mak ita hetan husi rai okos. Ida-ne'e ita la hatene to'o agora, ita seidauk hatene tanba ita, infelizmente ita seidauk iha fábrika ne'ebé mak boot, maibé ita mós sura katak ita komesa iha fábrika, komesa iha halo tempe, halo tahu. Entaun ninia limbah, ninia rezíduu sira ita la hatene. Entaun, buka ne'e ita haree ho fatin ida, ho ekipamentus teste nian, se sentru saúde, postu saúde bele halo análize, liuliu ba iha bee sira ne'ebé mak ita hakarak, liuliu ba bee sira ne'ebé mak ita hakarak ita husi rai okos. Reprezentante UNICEF, Bilal Durrani hateten, sasán sira-ne'e sei ajuda estabelesimentu vijilánsia kualidade bee iha munisípiu ualu, inklui Ataúro. Departamentu Saúde kada munisípiu sei simu mini laboratóriu sofistikadu ne'ebé deteta populasaun husi mikrobiolójiku, kímika no fíziku iha bee. UNICEF garante dokumentus ne'ebé própriu ba monitorizasaun kualidade bee. Kada munisípiu sei simu komputadór, imprimidór no sasán sira seluk. UNICEF mós fornese ona pakote ida ba munisípiu lima iha tinan 2019, ne'ebé verifikasaun kualidade bee ne'ebé limitadu iha Dili. To'o Dezembru tinan ne'e, UNICEF orgullu tebes tanba munisípiu 14 iha ona abilidade verifikasaun kualidade bee no monitorizasaun regulár. Fundus ekipamentus ne'ebé UNICEF kontribui ba munisípiu lima hamutuk 100.000 dolar amerikanu. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.